Bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ ve Shaˍ ma Susanna. Awˬ lawn peuˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ hiˉ naˆ naˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ce laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ hk'e le bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ laˇ ve yaˇ nehˬ Shaˍ ma Caˬ htawˇ maˇ k'o, gaˬ la ve Shaˍ laꞈ paˍ Shaˍ ma leh henˇ paˍ jawˬ ma teˇ g'aˇ liˇ Caˬ htawˇ maˇ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ kaꞈ awˬ lawn peuˬ bon hk'aw yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ meh awˬ Susanna meh ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ ve awˬ mui shaꞈ ve nawˇ buˇ hk'a lo chehˇ ve yoˬ. K'ai hpawˇ laˬ hpawˇ cawˇ k'o, ca geuˆ la tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ bon maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 21, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 21, haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'aˇ piˇ lawˬ. Daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ. Chi ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ k'oꞈ hui teh taˍ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve haiˬ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nyi ma lawˬ hk'aˇ shiˍ g'aꞈ k'ai ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ chaweh tawˆ la chehˇ ve naˉ, yehˇ hkui yehˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ chaweh tawˆ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ ve awˬ paw e maˍ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ na leh, a shu yawˇ ve taˇ pyawˬ hk'aˇ suh k'ai ve bon yehˬ lo kaꞈ maˇ k'ai, a shu yawˇ ve pyawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh tiˉ k'ai chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haiˬ ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh g'a tuˬ awˬ pon awˬ hawˉ lo awˬ lawn teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ chaw, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ daꞈ pehˬ puiˉ tuˬ, teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, htoꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˆ awˬ moˍ, hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ chaw awˬ moˍ te leh teˇ moˍ te chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve hk'aˆ awˬ hk'aw lo chi yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ chaw cawˬ ve ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve chi htoꞈ lonˉ awˬ hk'aw lo ve hk'aˆ chi ve htaꞈ, htoꞈ lonˉ awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chaw shiˍ gaˇ jaˇ ceˇ. Shiˍ gaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ pa e kaꞈ maˇ cawˬ naˉ le, awˬ pa e kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ pfuhˍ awˬ pi haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo te leh uiˍ la taˍ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi htoꞈ lonˉ oˇ ve htawˇ, htoꞈ lonˉ oˇ ve htaꞈ nyi ve k'o, shu chaw kawˆ jaˇ k'oˆ leh, chi ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ chaw, hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ chaw k'oˆ chehˇ ve htaꞈ yawˇ chaw g'a kaˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ chaw shiˍ gaˇ jaˇ ceˇ. Chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le, daꞈ ve maˇ daꞈ ve chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chaw shiˍ gaˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te yawˇ chaw oˇ ve htoꞈ lonˉ awˬ k'awˉ ji lo yawˇ chaw loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, loꞈ e leh yawˇ chaw yaꞈ k'aw nyiˉ ve teˇ caˇ htaꞈ yawˇ chaw mawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ k'aw nyiˉ ve teˇ caˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ chaw mawˬ leh, oˇ awˬ hk'aw lo chaw neˇ htaꞈ yawˇ chaw g'a mawˬ ve naˉ, neˇ htaꞈ yawˇ chaw g'a mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, chi ve neˇ chi yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ chaw aˬ ma te la ve le naˉ le, chaw aˬ ma te la ve le k'oˆ piˇ, chi hk'e te na piˇ ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ chi yawˇ chaw kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chaw hteˇ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chi ve htoꞈ awˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ yawˇ chaw shiˍ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh laˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e awˬ neˇ chi k'awꞈ k'oˆ piˇ ceˇ, Nawˬ daꞈ ve maˇ daꞈ ve chi htaꞈ shiˍ gaˇ k'o, awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ htaꞈ nawˬ htaꞈ caˇ nyi laˇ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ nawˬ hpaˍ k'ai g'a k'o, hpaˍ k'ai g'a k'o naˉ le daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hpaˇ chi yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te yaˇ paˍ ehˉ chi yawˇ chaw chi ve neˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ chaw hkanˍ yuˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ pa teˇ maˬ chaw, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chaw shu mawˇ htaꞈ hk'awˇ leh yaꞈ k'aw hpuiˇ lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh neˇ chaw hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaˇ paˍ ehˉ chi yawˇ chaw daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ yawˇ chaw shiˍ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ chaw, chi ve yaˇ paˍ ehˉ chi ve yawˇ htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ chehˇ ve htaꞈ yawˇ chaw ga piˇ ve, ga piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ, ga piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh neˇ chi yawˇ htaꞈ, yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ lehˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ chaw te taˉ peuˬ k'oˆ leh, chi ve neˇ chi yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'uiˬ piˇ ve naˉ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ awˬ pa lo iˉ kaˆ hk'aw, iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ ceuˬ baˬ ka ve k'o, awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ tawˆ la tuˬ naˉ leh kanˇ paˆ cawˬ ve hpu hkehˇ teˇ maˬ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, oˇ ve heh puiˉ hk'aw lo, oˇ hpu hkehˇ oˇ ve hk'aw chi naˉ leh heh puiˉ hk'aw lo ve to nuˇ to shaˆ awˬ hkeh g'awˆ keu taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, htehˇ liˇ chi yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ chi naˉ leh neˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, hpu chi hpu teˇ hpaˍ maˇ loˍ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ kaꞈ maˇ loˍ k'oˆ leh yawˇ chaw beuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ le, beuꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo chi ve hkehˇ hpu, hpu hkehˇ chi ve htaꞈ yawˇ chaw dawˇ hk'oˆ ve awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a shaꞈ g'a ponˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chaw hteˇ le chi yaˇ paˉ ehˉ chi htaꞈ naˉ le, chi ve neˇ yaˇ miˇ geh lo ca chehˇ tuˬ awˬ pon chi ve neˇ chi awˬ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te yaˇ paˉ ehˉ chi, chi ve yaˇ paˉ ehˉ hteˇ le chi naˉ le, yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ chaw awˬ hpfuhˇ teh ve htaꞈ pa taw leh yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ chaw k'awꞈ k'oꞈ e ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve chaw, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yoˇsehꞈ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ yawˇ a shaꞈ i chehˇ htaˇ yawˇ htaꞈ awˬ pa haꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'aꞈ hpehꞈ leh, yawˇ chaw yiꞈ maˇ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ paˍ teˇ g'aˇ k'aꞈ hpehꞈ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ chi yawˇ htaꞈ awˬ pa haꞈ jaˇ ve htaꞈ mawˬ teˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ chi yawˇ htaꞈ maˇ nyi g'a, maˇ nyi g'a ve awˬ hk'aw lo, suhˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo, naˍ baˬ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ baˬ keu piˇ leh, hawˉ caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hkanˍ ve. Hk'e te leh Iˉsaˍmeˍlaˆ chaw hui Yoˇsehꞈ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ veu leh, jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ shaw shehˍ hpaˇ, jawˇmawˇ hawˉ yehˬ shaw shehˍ hpaˇ ve a maꞈ lawˉ pawˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ chaw yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ. Nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te ve awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ chaw awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ puiˉ jaˇ. Daꞈ puiˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, chi ve Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ shehˍ ma chi awˬ, chi ve Yoˇsehꞈ htaꞈ mawˬ teˇ htaˇ chaw, daꞈ jaˇ ve htaꞈ mawˬ teˇ htaˇ chaw hk'aw faiˍ ve, yawˇ geh yeꞈ la tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ pawˍ teˇ pawˆ k'oˆ piˇ ve, k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ Yoˇsehꞈ chi maˇ yeꞈ. Hk'e te leh teˇ nyi gaˬ leh, chaw maˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ chi yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh yawˇ chaw kanˉ ca te tuˬ awˬ pon k'ai ve teˇ htaˇ, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma chi yawˇ ve aˉ poꞈ htaꞈ ciˆ g'awˬ leh, yawˇ geh lo yeꞈ la tuˬ awˬ pon chi hk'e k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ Yoˇsehꞈ chi maˇ yeꞈ, maˇ yeꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chaw tawˆ la taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, henˇ ve cawˬ ve yaꞈ puiˉ aˉ puiˉ yehˬ lo laˬ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ naˉ le, Liꞈ hpu henˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ ve maˇ k'oˆ, henˇ paˍ cawˬ ma teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui henˇ ve cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ chaweh cawˬ ve naˉ, hk'aˬ maˇ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ chaweh cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh, Yoˇsehꞈ hk'e le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh ve awˬ hk'aw lo, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ leuˆ yuˬ leh pfuhˍ daꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ cawˇ teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ chaw miˇ hkuˇ na nyi chehˇ ve ceh maˇ heˆ te leh, a shu yawˇ ve aˬ hpeˍ chi ve htaꞈ naˉ le, a shu yawˇ ve aˬ hpeˍ chi htaꞈ a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ leuˆ yuˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ daꞈ ve htaꞈ, haiˬ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a te ve, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Neˍbuˆkaˍneˍsaˍ awˬ lawn htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Neˍbuˆkaˍneˍsaˍ chi yawˇ chaw suhˍ shaˉ hoꞈ htaꞈ te ve yoˬ. Mvuhˇ hpawˇ 60 shawˍ, k'ai ve hpawˇ 6 shawˍ cawˬ ve shaˉ hoꞈ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ chaw Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Duˇlaˆ miˬ tawˍ kuiˬ lo teh taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shiˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hpawnˬ daꞈ ve hpawnˬ hk'a peu-eˬ hpoˆ pawˍ leh, chi ve shaˉ hoꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ ve pawehˇ teˇ hpaˍ te ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Neˍbuˆkaˍneˍsaˍ chaw chi hk'e te peuˬ leh, chi ve shaˉ hoꞈ yawˇ te taˍ ve shaˉ hoꞈ chi htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ peu ve chaw htaꞈ k'o, aˬ miˍ buˬ hpfuhˇ hk'aw lo baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e leh tawˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, Neˍbuˆkaˍneˍsaˍ te taˍ ve shaˉ hoꞈ chi htaꞈ awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw oˉ k'oˍ g'a peu ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ maˇ peu ve chaw Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve Saˍdraˆ, Meˍsehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˆ hui chaw, yawˇ hui shehˆ g'aˇ chaw oˉ k'oˍ maˇ peu ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui shehˆ g'aˇ oˉ k'oˍ maˇ peu ve htaꞈ jawˇmawˇ chaw g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ chaw nyi ma yiˆ jaˇ naˉ le. Nyi ma yiˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, aˬ miˍ hpu naˉ, aˬ miˍ hpu teˇ pawˆ oˇ ve teˇ pawˆ aꞈ kehˉ k'awꞈ chiˆ ve, shiˍ pun hk'a geh chiˆ ve aˬ miˍ hpu teˇ maˬ te ci ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui shehˆ g'aˇ htaꞈ baˬ keu piˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hui shehˆ g'aˇ chi a shaꞈ maˇ sho k'ai taˉ naˉ le. Maˇ taw le, maˇ pa taw leh le k'o k'o, yawˇ hui geh lo G'uiˬsha chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ chaw awˬ hkuiˉ peuˬ teh ve htaꞈ pa taw leh g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ k'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ ve hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Oˇ ceh kaꞈ maˇ naˉ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ k'o nyi ma i ve, shu geh lo k'ai k'o nyi ma i ve, tawˇ yaw tuˬ haˍ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ chaw hkanˍ caˇ ve ceh maˇ heˆ leh ngaˬ hui peu chehˇ g'aˇ va chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve k'o awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui chaw g'a ponˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ piˇ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 22 te leh 24 awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ yiˍ gaˇ yiˍ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve, chi teˇ hpaˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 18 te leh 19 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ puiˉ, maˇ nawꞈ puiˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ leh daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ puiˉ k'o htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ chaw aˬ miˍ htu baˬ ve awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hk'aw lo g'awˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui te ve, dawˇ ve, k'ai ve, laˬ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chaw, shu nyi leh daꞈ ve, shu nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chaw beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh kaꞈ k'ai puiˉ ve, awˬ haiˬ hk'aˇ suh kaꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ leh, shu htu baˬ ve, shu htu baˬ ve awˬ cehˬ maˇ hpehꞈ leh, daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˆ lawˬ awˬ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, naˉ le k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw daꞈ ve hpawˇ ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ leh daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ tehꞈ k'aꞈ yaꞈ puiˉ a g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Puiˉ a te taˍ ve awˬ lawn lonˉ chaw daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'aˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ piˇ. Naˍ baˆ teˇ teˇ maˬ chaw daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ pehˬ daꞈ puiˉ tuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chaw G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ tehꞈ, shehˆ maˬ teˇ maˬ chaw daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ bon jaˇ. Teˇ geh bon lawˬ a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ te leh teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ yaˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve leh, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ nawˬ ve bon yehˬ hawˉ lo laˬ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ uiˍ ve i ve maˇ k'oˆ, nawˬ mehˆ g'uˇ shawˉ lo gaˬ la chehˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha gaˬ la ve teˇ htaˇ nawˬ htaꞈ hpfuhˇ daꞈ maˇ kuiˬ ve chaꞈ chiˇ jaˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o, G'uiˬsha nawˬ awˉ lawˉ pon venˇbaˆ hpehˇ k'ai laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˉ leh kaꞈ lawˬ ga chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi ma mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ chi cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a shaˉ piˇ sheˍ. Yawˇ hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ yuˬ pawˍ yuˬ mehˉ piˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha geh laˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ a shaꞈ hk'aw chehˇ laˇ ve yoˬ. Nawˉ leh kaꞈ lawˬ ga chehˇ sheˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Shiˉ uiˍ shiˉ hkanˇ lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw a k'aˉ lo maˇ k'oˆ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ chi cawˬ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ lehˬ maˇ mawˬ maˇ shiˍ htawˇ kaꞈ nawˬ lehˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a shaˉ piˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve cawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ yuˬ pawˍ yuˬ mehˉ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ le le lo maˇ k'oˆ, maˇ chehˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a shaˉ piˇ sheˍ. Yawˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ maˍ kuiˬ shehˆ kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve shehˍ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ shehˍ hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haˍ ve htaꞈ g'a piˇ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ te ve awˬ hk'aw lo a maˍ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ na baˬ deˇ maˇ hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, oˇ shehˍ hpaˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw yehˇ puiˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'aw hpehꞈ chi laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ a shaꞈ hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˉ hpaˇ ceuˬ caˬ lo chehˇ taˍ ve ceˇ caˬ shaˍ lonˉ htaꞈ htawˇ, ceˇ caˬ shaˍ lonˉ leh laꞈ sheh caˉ leh kanˉ te chehˇ ve shaˍ paˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ chi cawˬ chehˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve sheh yuˬ haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Loˍ chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ, loˍ chehˇ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha yuˬ teˇ g'aˇ hk'aw nawˬ bon naꞈ piˇ leuˉ leh kaꞈ lawˬ ga jehˇ sheˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha, yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˬ gaˬ ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ laˬ gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ sheh cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ gu ba piˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˆ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh k'aw chehˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyi ceuˬ loˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ htawˇ kaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ htawˇ kaꞈ nawˬ lehˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ hk'a shuˍ shuˍ, kuiˬ daꞈ hk'e le awˬ bon naꞈ a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ teˇ teˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ leh a pa nawˬ yaw k'aw chehˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ yanˇ. shiˍ piˇ ve awˬ yanˇ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo, ponˬ lawˬ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw yanˇ hk'a dehꞈ g'a taˍ ve awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ shiˉ leh yaˇ ehˉ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ leh sheh k'ai laˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ ehˉ shaˍ laꞈ ma Hkiˬ Hkiˬ Htuˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ cawˬ hk'oˆ lo mui chehˇ leh, meuˇ hk'awˇ mui ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Caˇ leh le ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma heˆ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ g'a ve shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh le bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi ceuˬ g'a ga sheh k'ai laˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo k'a muiˬ chiˇ mvuh taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le leh a shu yawˇ puiˉ taˍ ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ sheh k'ai laˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, suhˍ nawˬ hkanˇ wa hkoˆ wa hui hpehꞈ ve yoˬ le. Suhˍ nawˬ hkanˇ wa hkoˆ wa hui ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve le shaˍ ma Hkiˬ Hkiˬ Htuˇ le, yaˇ ehˉ shaˍ laꞈ ma maˇ heˆ awˬ le, KLBBS lo le fu hiˆ chehˇ ve, awˬ leh teˇ hk'awꞈ hiˆ chehˇ ve shaˍ laꞈ ma Hkiˬ Hkiˬ Htuˇ le, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ ve geh teˇ geh hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ hui hkui geh teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ maˇ hpehˇ k'ai sheˍ htaˇ, k'a meuꞈ teˇ maˬ k'a taˉ tuˬ ve k'a meuꞈ naˍ baꞈ 200, k'a meuꞈ naˍ baꞈ 200, ca mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, htaˇ bon hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ.